Kasulay na baka ugligo og dagat dinhi sa among lugar kauban ang inyong pamilya? Uban ko niyo sa akong video dinhi sa Malangas Boulevard. Pero bago ang tanan mga idol, intro muna tayo. For today's video mga idol, this is DJ J, ang dili gwapo, dili macho pero uso. Ato kini matahan og sayo mga idol aron sa pagligo og dagat. Pas nindot mo na og maligo tag dagat kung sayo sa buntag aron dili pagyud bugawas ang init or kasakit sa init. Og siyempre sa kanindot sa adlaw karon mga idol, makita ra to ang kahayag og kanindot sa panahon. Naot nga walay dagom. Bago ta mo diretso dagat mga idol, stop over sa tabay idol sa bakery my idol pet sa tagpan kay siyempre bago tang mata diretso tagbangon diretso dagat o wa ta ka mainit, wa ta kakaon o di mga idol dito lang ta mainit pusto ta sa dagat, sawsaw ta sa dagat mga idol para lami para pag ligo-ligo kauban ang pamilya. Samtang payo ta sa dagat mga idol na magtinanawa sa ante. Oh yeah. Ang pasulod na ka sa Malangas Boulevard mga idol, makita gyud nimo ang kahayag sa adlaw ug kadindot sa Malangas Boulevard mga idol. Og nindot diri mag-date kauban na inyong uyab no, uwa mo uyab aw pundo lang balay. Timing jud mo pagpangaligo mga idol kay dako kay ang dagat og sayang kadako abot sa dalan ng tubig. Mausab kini ang floating cottage diri sa Malangas Boulevard mga idol. Kung gusto mo ang inyong cottage maglutaw-lutaw, out niya mo. Pero kung gusto mo ang inyong balon may maglutaw-lutaw, out diri ta sa Daplin. Oh yeah. Samtang doon lang ta sa tuliguanan mga idol kay diri man ta maligo sa Del Castillo Beach, unahan gamay sa may boulevard. Makita na to ang kanindot sa dagat ug kahapsay labi na usab kung buntag sayo ka maligo mga idol. Mao ni makita nimo ang dagat basta buntag sayo mga idol, lami gyud wa pay init og tinaw ang tubig. Samtang gaprepara ang duha mga idol o kayo ta sa ato sa sino. Gago! Ndot diri maligo mga idol kay bangka na ipukot mo na makahunona po daw sa maligo lang ko diri o mamukot na lang ko. Oh yeah. Kasi matigala mo mga idol nga kami ray naligo diri karo butaga kay amo ning gi-exclusive ang Del Castillo Beach dinhi unahan mismo sa may Malangas Boulevard mga idol. Sa mga wala pa kasulay og ligo dinhi sa among lungsod, suroy na sa Malangas. Gusto ba ka maka-income nga nasa balay lang ka? Pamaligag uling. Yes, DJ.